Президент Бибылты Анатолий фембӕлд горӕт Квайсайы цӕрджытимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг уал фыццаг рад ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ракодта ногазон арфӕ ӕмӕ уый фӕстӕ банысан кодта, 2011 аз горӕт Квайсайы скъуыддзаг кӕй ӕрцыд бирӕ проблемон фарстытӕ. Афтӕ ма цӕрджытӕн ныфс бавӕрдта, дарддӕр дӕр арӕзт кӕй цӕудзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй горӕт раздӕрау сӕндидза. 15 километрмӕ ӕввахс фӕндагмӕ базадис мӕнӕ центральный фӕндагӕй аразинаг. Уымӕн уже, уже абон ӕхсад дих у, цӕмӕй йӕ райдайой, уый. Мӕ как раз абон ныхас кодтон кусджытимӕ, комитетимӕ, мӕ фактически райдайдзысты январы аразын. Зымӕгон, зымӕгонджы сӕ хъӕуы саразын, уым трубатӕ ӕппарын, уым не зонын, шы куыстытӕ ис гӕнӕн саразын зымӕгы. Уыдон хъуамӕ иуылдӕр фӕуой ӕмӕ цӕмӕй йӕ сӕттӕ кӕнын ӕмӕ асфальт ма ахӕссой ортӕ къӕвдатӕ уарын куы райдайын чи ӕдмӕ, фӕлӕ цӕмӕй сӕрды фӕуой. Фембӕлды рӕстӕджы цӕрджытӕм фадат уыд паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ ӕргомӕй аныхас кӕнынӕн. Афтӕ ма уыдон президентмӕ лӕвӕрдтой фарстытӕ дӕр, кӕцытӕ сӕйраджыдӕр уыдысты сӕ проблемӕты фӕдыл. Къуайсайы дӕр актуалон у хӕдзӕртты проблемӕ. Цӕрджытӕ цымыдис кодтой республикӕйы къухдариуӕгад цы къахдзӕфтӕ сараздзӕн, цӕмӕй проблемӕ аскъуыддзаг ӕрцӕуа. Бибылты Анатоли бахӕс кодта ӕмбӕлон инстанцитӕн, цӕмӕй уыдон сӕ хъус аздахой Къуайсайы цӕрӕг кӕм нӕй, ахӕм фатертӕм. Уыдон хъӕуы райсын ӕмӕ кӕм ӕмбӕлы, ома хӕдзар кӕмӕн нӕй, уыдонӕн раттын. Значит, хӕдзӕртты тыххӕй. Значит, мӕнмӕ справка ӕрбахаста Андрей Валентинович, мӕнӕн хӕдзӕрттӕ афтид чисты. Ам чи нӕ цӕры ӕмӕ квартиратӕ кӕд кӕй сты, уый тыххӕй хӕс сӕвӕрдтон районы хистӕрӕн, цӕмӕй сӕ феной, райсой сӕ ӕмӕ сӕ байуой. Ӕмӕ уӕ курӕг дӕн, цӕмӕй первый февралмӕ ӕвшы вопросы скъуыддзаг ссӕуой. Первый февралмӕ. Ӕмӕ пятый февралы сдоклад кӕнджыстут ӕмӕ уышы фарстайы Уышы фарста нал лӕууы. Уышы фарста, уышы проблема скъуыддзаг ӕрцыдис. Цӕрджытӕ хъаст кодтой компани Остелеком-ӕй дӕр. Уыдон тынг тыхсын кӕнынц Мегафоны ног акциты пакеттӕ. Цӕрджытӕй бирӕтӕ интернетӕй бынтондӕр нӕ пайда кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр Мегафоны уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ абоненттӕ хӕссын сты, цӕмӕй номыр ӕлхӕной интернетимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, ацы проблемӕимӕ зонгӕ кӕй у ӕмӕ фарст ӕскъуыддзаг кӕныныл куыст кӕй цӕуы. Мы сегодня работаем для того, чтобы разработать механизм и проработать, значит, политику, ценовую политику для Мегафона. Мы с Мегафоном совместно работаем. Я думаю, что к одному мнению мы придем и решим этот вопрос. Рынчындоны сӕйраг дохтыр Цыхуырбаты Уляна бахатыд Бибылты Анатолимӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕна рынчындонмӕ ног генератор балхӕнынӕн. Ныры онг сӕм чи уыд, уый нал кусы. Я вам обещаю, что вы получите новый генератор. Поручите, поручите, значит, энергосети, чтобы быстренько нашли генератор. 100 киловатт. Сразу после Нового года, значит, а точнее, до 25 января, чтобы генератор был здесь. Ӕрӕмбырдуӕвджыты тынг цымыдис кодта, куыстмызд фӕфылдӕр уыдзӕн ӕви нӕ, уый дӕр. Фарст сӕйраджыдӕр цымыдис кодта Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты. В любом случае будет всем категориям, которые проживают. Почему? Потому что есть у нас соглашение, что зарплаты мы должны получать на уровне Северного Кавказа. Военное Министерство обороны тоже готовят соглашение, по этому соглашению у нас тоже конкретная работа уже начнется. То же самое касается МЧС. Должны согласовать с соответствующим профильным министерством Российской Федерации, должны проработать и вместе уже двигаться в направлении повышения заработных плат. Но это процесс. Этот процесс, он, к сожалению, долгоиграющий, потому что там очень много согласований. Президент ма бахатыд цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ рухсы фиддонтӕ хуыздӕр фидой ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы раз электроэнергийы хардзы фӕдыл хӕс ма фылдӕр кӕна. Гобозты Агуындӕ Коцтаида информацион рауагъд абон.